tere õhtus, sõbrad, on esmaspäev, 25. september, eetris Tallinna uudised. Taas iseseisvunud Eestis suurim päästealane koostööõppus Krevex evakueerib muugalt inimesi tööstusõnnetuse piirkonnast. Et suur osa päästeid tuleb sinna valvesoleku ajal, aga meil on igal pool korraldatud asjad selliselt, et meil on ka kõigi sündmuste jaoks meeskonnad kohapeal olemas. Tallinna kesklinna linnaosa sai 30-aastaseks. Rahva jaoks on septembrikuus palju huvitavat. Näituseks täna tähistas kesklinna sotsiaalkeskus linnaosa 30. tegevusaastat. Erikülalisena Bonzo. Alustame suurõppusest Krevex, millest võtab sel nädalal osa ligi 1000 vabatahtlikku. Krevexi suurõppusel harjutavad päästjad tööstusõnnetusega toimetulekut. Kriisiõppus Krevex võtab kokku Viimsi, Jõelähtme, Maardu ja Tallinna omavalitsused, riigiasutused ja loomulikult 1000 vabatahtlikku. Õppus keskendub ulatuslikule evakuatsioonile, ohuteavitusele ja suuremahulistele päästetöödele. Päästjad tulevad nagu ikka tõelistele sündmustele, sõltumata sellest, et osa päästjaid on õppusel. Et suur osa päästjaid tuleb sinna valvesoleku ajal, aga meil on igal pool korraldatud asjad selliselt, et meil on ka kõigi sündmuste jaoks meeskonnad kohapeal olemas. Kriisiõppusel kasutatakse 1000 vabatahtliku abi. Neile jagatakse ülesanded, keda ja kuidas nad mängima peavad. Selles piirkonnas, kui nüüd ulatuslik evakuatsioon toimima hakkab, ehk siis muuga aedlinna piirkond, siis nendele tänavatele me paigutame siis rollimängijad, kelle tunneb ära kollastes vestides, ehk siis nii-öelda ei lähe see tavaelu ja nii-öelda meie õppuse elu siis omavahel sassi. Õppuse ala saab olema selliselt märgistatud, et ühtegi ohtlikusse kohta keegi tulla ei saa, aga väljaspool neid ohuperimeetreid keegi kuidagi kedagi ei takista, inimesed saavad vaadata. Õppuse käigus katsetatakse ka ohuteavitust sireenidest kuni SMS-sõnumiteni välja. Peamine on siiski, mida see õppus päästjatele annab. Igale päästjale endale annab ta selle kogemuse, et kuidas lahendada just sellist ulatuslikku tööstusõnnetust, kuidas üksik isikuna, üksik päästjana seal sündmuskohal hakkama saada. Järgmisena hakkab mõjutama see, et kuidas meeskonnad toimivad ja kuidas kogu sellise operatsiooni juhtimine selle kohapeal on. Krevex toimub 28. ja 29. septembril ehk neljapäeval ja reedel. Õppused takistavad liiklust ja igapäevaelu siiski üsna vähe. Uus gripihooaeg tõotab tulla karm. Eelnevatel aastatel oleme gripiviirusega vähem kokku puutunud, mis tõttu paljude inimeste immuunsus on nüüd gripisuhtes vastuvõtlikum. Rohkem kui 100 000 elanikule pakutakse aga võimalust end tasuta vaktsineerida. Kui koronaviirusest hoidumine on paljusid meist säästnud ka tavagripist, siis sel aastal soovitavad prognoosid minna varsti algavale gripihooajale vastu pigem ettevaatlikult. Nädalas võib tulla kuni 15 000 gripijuhtumit, ehk siis välis kõrge number. Ajaga intensiivistub, ehk siis kõige karmimad on nädalad tavaliselt aastavahetusel. Gripi vastu vaktsineerimine on juba alanud. Hind jääb 20 ja 30 euro vahele. Küll aga riskirühmadele on vaktsiin alates oktoobri keskpaigast tasuta. Suuremad riskirühmad on kuni 7-aastased lapsed ja eakad, aga teist aastat järjest ka rasedad ja sõjapõgenikud. Kokku on riik riskirühmade tarbeks tellinud 113 000 vaktsiinidoosi. Eelmisel aastal hangiti neid rohkem, 131 000 doosi. Kuid siis jäi ka 30 000 doosi üle ja need jaotati ära kõigile soovijatele. Olgu mainitud, et 1464 inimesest, kes mullu vajasid gripi tõttu haiglaravi ja 101 inimest, kes kaotasid gripi tüsistuste tõttu elu, olid valdavalt vaktsiini jätnud tegemata ning kuulusid mõnda riskirühma. Ehk siis pärast gripilainet tihti käib infarktide ja insultide laine, mis on ütleme tasakaalust välja aetud krooniliste haiguste, mis on võimalikult ka gripitüsistused. Gripiviirust aastaid varjutanud koronaviiruse tõttu ajavad täna haiglaravi üksikud patsiendid ning praeguseks on ka saavutatud karjaimmuunsus. Praegu on olukord hästi rahulik, haigestumine küll tasapesi tõuseb,
aga see on tinglikult sellest, et kooliaasta on alanud, inimesed on tulnud tagasi oma kontoritesse, ehk nad istuvad kõik koos. Ja... Nii gripi kui ka koronaviiruse vastu saab vaktsineerida eelbroneeringuga apteekides või perearstikeskustes. Rohkem infot leiab aadressilt vaktsineeriapteegis.ee. Eesti Kunstiakadeemia ja Põhja-Eesti Regionaalhaigla on asunud otsima võimalusi, kuidas muuta sujuvamaks igapäevane haiglatöö. Viiepäevase disaini sprinti tulemusena välja pakutud lahendused võetakse haiglatöös ka kasutusele. Eesti Kunstiakadeemia ja Välismaa ülikoolide teenuse disaini tudengid otsisid lahendusi neljale kitsaskohale Põhja-Eesti Regionaalhaigla töös. Üks neist oli, mil moel võimaldada privaatsust patsiendi ja arstide vahelisel suhtlemisel hetkel, kui patsiendile edastatakse tundlikku infot. Selleks puhuks küsitleti põhjalikult erinevaid osapooli ning nüüd tehakse ettepanekud haiglale sujuvama kommunikatsiooni osas. Jah, meil on vaja ikkagi see privaatne ruum tagada, aga mitte ainult, et meil on vaja tagada ka see, et info, mis patsient saab, on antud piisavalt emotsionaalselt tugepakkudes ja piisava selgusega ja ka õigeaegselt. Me kujundasime ümber need juhised, mis on juba kasutusel selliselt, et nad oleksid üldse vastuvõetavad. Ja tänu patsientide tagasisidele saime kujundada sellised infolehed, mis päriselt on vastuvõetavad, kus nad saavad info kätte ja neile jääb ka midagi nii-öelda kahe kõrva vahele. Disainisprindi käigus prooviti ka paremaks muuta käte hügieeni haiglas ning pakuti lahendusi, kuidas tuua majja rohkem operatsiooniõdesid ning neid seal ka hoida. Samuti on soov parendada uutsugu haiguste testimise teenust. Muidugi need, mis viie päevaga on välja arendatud, on prototüübi tasemel. Me võtame need kõik üksi pulgi klinitsistidega koos lahti. Analüüsime neid ja kui head need ideed on, neid on väga-väga palju ja valime neist siis tõesti need, mis, millele siis meie teadusarendusteenistuses anname jõudu juurde, et need päriselt saaksid nagu ellu rakendatud. Kaasata teenuse disaini tudengeid on saanud PERHis juba tavaks. Näiteks 2019. aastal loodi füsioterapeuti koht päevakirurgias just tänu Kunstiakadeemia tudengite ettepanekutele. Reede õhtul suri jätkuvate tervise probleemide tõttu Tallinna looma ja 14-aastane emane Ida-Afrika teravmokk ninasarvik Kibiibi. Loom hakkas septembri algul lonkama, mis raskendas tema liikumist ja põhjustas täiendavaid terviseprobleeme. Veterinaaride meeskond tegi looma seisundit hinnates otsuse ninasarvik eutaneerida. Alles juuni kuus suri Tallinna loomaaias õnnetuse tagajärjel ninasarvik Kigoma. Tõsi on see, et loomaaias on mured seoses loomade heaolu ja loomade ravipoolega. Ning oleme saanud põllumajandus- ja toiduametilt ka ettekirjutuse, et seda süsteemi parandada. Mõned nendest muredest on seotud dokumentidega, aga teatud mured on olnud nii tõsised, et oleme pidanud tegema kohe ka kiireid otsuseid. Ning siin osas oleme teinud muudatusi vastutusalades looma ja siis üksuste vahel. Me oleme teinud mõningaid kohendusi protsessis, kuidas loomi ravitakse. Me oleme sisse toonud välise eksperdi, kes võtab enda peale raviotsuste tegemise ning lisaks üks töötaja peab looma ja tööst lahkuma ning ühe inimese roll muutub. Liivakalmistu on viimase 10 aastaga laienenud. Kui samas tempos jätkatakse, võivad hauaplatsid otsa saada ning mõtlema tuleb hakata urnimatustele. Kohalikud elanikud on olnud ja on aga krematooriumi avamise vastu. Inimestel on erinevad matmiskombed, ühed iristavad kirstu, teised urni. Kui 2019. aastal tehti Rahumäe kalmistu vastu krundile detailplaneering, nähti sinna ette tavandjoone, mille üheks osaks on krematoorium. Viimase vastu protesteerisid linnaosavanema Karmo Kurisõnul kohalikud elanikud aktiivselt. Koguti üle 400 allkirja. Eelmisel nädalal, kui üks saade käis filmimas piirkonnas, siis oli kohal 70 kohalikku inimest, kes vastuseisu üles näitasid.
Valteku 133 krundil asuv tavandihoone on tänaseks valmis ning saanud kasutusloa. Selle kõrval on krematoorium, mis veel ei tööta. Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalameti uuringud lükkasid ümber seisukohad, nagu oleks tavandihoone ning valmis ehitud krematoorium kahjulikud ümbruskonna inimestele. Elanikel hirmud püsivad. Asjad vajavad selgeks rääkimist. Kõige parem see maha rahustamise efekt on kindlasti sellel, kui see hoone seal tegutseb ja kohalikud elanikud näevad, et tegelikult neid hirme, mis neil on olnud, et need ei realiseeru. Nüüd niimoodi minna öelda neile lihtsalt, et ärge muretsega, et ega sellega me maha rahustada seda olukorda ei saa. Minu selja taga asub krematoorium ja otse siin ees on esimene korterelamu. Vahemaa on 150 meetrit. Kohalikud elanikud kardavad, et kinnisvarahinnad võivad hakata ümbruskonnas langema. Если честно говоря, то они мне мешают торговать. Они занимают стоянки, это городская стоянка. Они ставят столько машин, что здесь ни одного места нет. Läheduses elav Denis üürib korrusmajas korterit ja kardab kinnisvarahinna langust. Плохо отношусь, потому что здесь как бы садик, довольно хороший садик. Вот, детские площадки очень много. Вот. Поэтому отрицательно. То есть крематорий он должен быть, но он должен все-таки находиться как можно дальше от населенных пунктов. Kohalike elanike hirmutab kõige enam tuhastamisel tekkiv ebameeldiv lõhn. Olgu tehnoloogia kui kaasaegne ning filtrid tehnika viimane sõna. Tallinna kesklinna valitsus sai 30-aastaseks. Rahva jaoks on septembrikuus palju huvitavat. Saab ennast liigutada, linnaruumi nautida, harivalt nostalgitseda, aga ka head muusikat kuulata. Näituseks täna tähistas kesklinna sotsiaalkeskus linnaosa 30. tegevusaastat. Külalis esineja Rakverest, Bonzo! Tänase tähtsa päeva puhul pakute ka torti ja limonaadi. Ja torti me ei paku, me pakume pirukat ja soolast ja magusat ja kohvi. Vaat, nii et iga kord ei tule tort, aga meil tuleb suur hooaja algus. On 3. oktoobril. Igal aastal alustame oma hooaega eakate päevaga. Eakate päev ja muusikapäev on 1. oktoober, aga meie teeme oma ürituse Hopnani majas. Kell 3. See on teisipäevane päev ja tuleb külalisena Saule Urb Estonia teatrist ja esinevad ka meie eakad keskuse taidlejad. Tallinna kesklinna sotsiaalkeskuses saab väga soodsalt huviringidest osa võtta, pesta pesu ning ka hea kõhutäie süüa. Huviringides käib kohal umbes 250 inimest. Söömas käivad igapäevaselt umbes 100 või mõnel päeval isegi natuke rohkem kui 100 inimest. Aga vajadusel viiakse ka toit koju kätte. Kas on ka viimasel ajal märgata, et abivajajaid huviringidesse tulijaid on rohkem, on see arv tõusnud? Natuke on tõusnud võrreldes selle korona ajaga. Et siis nagu vaikselt hakkas kustuma, ikkagi vähem järjest käisin, aga nüüd jah, võiks öelda küll, et aasta. Et ikka, ja ringidesse täiendavalt tuleb kogu aeg ikka uusi inimesi. Kas aga muusika Andrus Albrecht ehk Bonzo, kes peab ka ise restorani, oma kodulinnas teeb repertuaari valiku vastavalt sündmusele. Mulle meeldib nagu kontserti käigus, ütleme, kontserti jooksul siis vastavalt enese meeleolultele ja publiku sellisele tagasisidele või meeleolule laule valida. Ma ei taha ennast raamidesse panna, ma jätan omale selle vabaduse ikkagi niimoodi jooksvalt valida lugusid, mida teha. Kui nüüd tulla restorani tagasi, kas sealt 5 euroga saab kõhu täis, just sinu restoranis? Jah, võin seda lubada küll. Saab küll. Lähipäevadel kerkib õhusoe taas üle 20 graadi. Milliseks kujuneb ilm aga Tallinnas, kohe saame selgust. Öösel vastu teisipäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja 11-13 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, sooja ootame teisipäevaks kuni 19 graadi. Öösel vastu kolmapäeva on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhusooja öösel +8 kuni +10 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm, sooja graade kolmapäevaks kuni 19.
Öösel vastu neljapäeva on vähese pilvisusega sajuta ilm, sooja öösel kuni 14 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja kraade ootame neljapäevaks kuni 21. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie kõiki lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!